Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. I fer mwan gran plezir pour retrouv zot ankor apre de semenn. E parey labitid, nou pou abord trwa size tanto ki an relasyon avek laktyalite. E premye size ki nou pou koz lo la, se lasistans tanporer ki gouvernman in deside met an plas pour bann ki annan bann pli ba reveni. Dezyenm, i lo lakantite swisid ki pe ogmante Sesel. E trwazyenm, i lo desantralizasyon bann servis atraver pei. E pour abord sa trwa size tanto, nou annan trwa envite. Sa se Msye Giovanni Moll. Bonswar, Msye Moll. Bonswar. Nou annan Msye Darren Rath. Bonswar, Msye Rath. Bonswar. E nou annan Madanm Beryl Dodin. Bonswar, Madanm Dodin. Bonswar. Alor, pour konmanse, donk, gouvernman in deside pour donn en pti koudpous bann dimoun kot zot bann reveni i pli ba dan sosyete avek en mezir ki'n met an plas pour sa 6 prosen mwan. Eski apre 2 an bann lenflasyon ki'n ase o, moman in arive, ti'n ler konmsi, Msye Moll, pour ed sa bann dimoun ki'n fer fas zisteman avek sa bann logmantasyon kou lavi? Wi, mon krwar letan i apropriye. Mon krwar pandan tou sa letan, parey ou'n dir, pandan 2 an, tou dimoun, tou fanmir Seselwa, nou tou nou'n sakrifye nou lavi dan en fason ou en lot pour nou kapab fer en bout zwenn ek kanmarad. Parey statistik osi montre pour dir ki gouvernman pe perform ase byen pour le moman, akoz touris pe antre, bann lendistri pe konmans fonksyonn en pe. Mon krwar i toutafe normal pour gouvernman pour partaz en pe sa byennet avek son pep. Malgre i 500 roupi, me selman i en 500 roupi ki nou tou nou ti napa dan nou lanmen, me nou pe ganny li ozordi. Mon krwar nou bezwen, pour konmanse, kekfwa apre dan lavenir, i ava annan pli better deal. Selman pour le moman, mon krwar i ensi ki dimoun i kapab soulaz en pe. Wi, wi, mon segonde parey Msye Moll in dir. Ti'n ler pour donn en pti lankourazman. I annan dimoun ki vreman zot saler, i annan sa dekalaz, pa tou ki parey, me i pa gran keksoz, me i touzour keksoz. E wi, i en bon inisyativ, mon war. Madanm Dodin? Wi, mon pou agree avek Msye Moll, avek Msye Rath, i en aksyon pozitiv ki gouvernman in pran. Parey nou konnen, dan 2 an pase, COVID in met nou lekonomi lo en poz, e nou'n fer bokou sakrifis, so i en pa ki vreman pozitiv. 500 roupi, i annan ki dir petet i en pe ba pour bann fwaye, pour bann lakaz, i en konmansman ou i en pe ba konmsi, letan ou get sa bann lenflasyon? Parey nou lekonomi pe repran, nou touris pe vini, e pour mwan, mon kapab dir, i pa sa kantite petet ki dimoun ti swete pour gannyen, me toudmenm i en logmantasyon ki kapab ed zot pour zot azout lo zot depans ki zot pe fer toulezour. E sa osi i depan lo lafason ki zot zer zot bidze. Ou kapab ganny pli gro, me ou pa pe konn ou priyorite, ou pa pe servi byen ou larzan byen. Msye Rath, 500 roupi, i ase pour kapab zisteman soulaz sa bann fanmir, ou santi ki ase? Wi, mwan, lo mon pwennvi pour mwan, mon lopinyon pour mwan, mon war vreman ki i pa ase. Me selman, pour en konmansman, i en lankourazman. Nou pa pou kapab depan, nou bezwen vin endepandan, me i en pe tough pour le moman, me sa 500 i ava vin en lankourazman kot dimoun i ava war en lot keksoz ankor ki ganny azoute. Kekfwa avek letan, pti a pti, pa deswit, me i ava ogmante ankor plis, nou pe swete, wi. Parey Madanm Dodin i dir, petet i enportan konmsi ki dimoun i zer byen zot larzan. Wi, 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 i enportan, i disiplin, i disiplin, en, i tou labaz disiplin kot ou konn ou priyorite, nou klas nou priyorite dan lord, e nou pa pe zis depans larzan dan nenport ki fason. Akoz si ou gete, kanmenm dimoun pe dir pa ase, me 500 roupi, si ou konn triyang li, ou ava manze pour 2 zour, 3 zour or plis. E mon pe gete konmsi si nou annan sa disiplin avek nou larzan, nou pa pe zis waste, nou pou kapab azout en bout ek en lot bout avek letan, ki kekfwa pli tar sa pti logmantasyon i ava vin en pe plis, ki parey tou dimoun pe swete, me nou, nou dir mersi, sa ki nou gannyen, nou dir mersi, nou pa kapab nerve, be plito sa ki nanryen ditou. Pour konmanse. Sa ki enportan pour dir, se ki sa mezir i la zis pour 6 mwan. Gouvernman petet i annan ankor lezot keksoz apre sa 6 mwan. Sa i zis en koudpous pour ede pour le moman. Well, mwan, mon pou dir, anyway, en keksoz esansyel ki nou bezwen mazinen parler, letan nou koz ase pa ase, nou bezwen get en pe pli profon ki sa. Ou konnen, selman larzan zanmen i ase. Wi, larzan zanmen i ase. Me selman en lot keksoz nou bezwen mazinen, se ki lekspektasyon. Ou konnen, se menm sa ki difisil dan nenport ki pep dan lemonn, menm ou zanfan, menm ou fanmir, pour kontrol sa lekspektasyon, i en challenge. Akoz letan ou pep, ou'n abitye viv lo serten nivo, pour serten letan, peryod lavi, e ler keksoz i sanze, e ler pour ou kapab reaziste, dimoun lekspektasyon i telman o. Dimoun i ekspekte ki sa ki ou pou gannyen ozordi, i kapab fer zot retourn parey zot ti ete dan 5 an pase. Me realite ozordi pa koumsa. Me parey Madanm Dodin in dir, 500 roupi, i pa pou la pour kapab nouri ou. Me selman 500 roupi i la pour azout ek sa bout ki ou ti annan. So, i pou add on ek sa ki ou annan pour kapab mannyer ou bidze en pe pli byen, pour kapab sey fer en pti depans. Me selman, malgre sa, nou bezwen mazinen osi, annou pa get sa 500 roupi zis pour ou, pour mwan. Ler ou pe get pour ou, pour mwan, vre i pti gin. Me letan ou pe get ou apepre, konbyen dir, 21 000 dimoun, 25 000 dimoun. So, spread sa lo 21 000 dimoun. It's a big bidze pour en gouvernman pour li kapab distribye. So, i en distribisyon ki pe fer. Annou pa get zis nou personally, nou dir a 500 pa ase pour nou. Me dizon si nou le gouvernman i donn plis. Si gouvernman i donn plis, i pou annan en lenpak somewhere else. Wi. Ou konnen, gouvernman bezwen ogmant en keksoz somewhere else pour kapab donn plis. So, mwan mon krwar pour dir, parey nou pe dir, ou annan ou 500 roupi, i en larzan ki ou ti napa dan ou pos, ou pe ganny li konman en larzan an plis ozordi. Si ou pa anvi servi, ou pa dakor avek, ou pran, ou anmase, pandan 6 mwan, ou a ganny ou 3000 roupi, ou a fer en lot keksoz avek. Wi. So, make use of it. Konpran? Zis, par egzanp, pour letan mon get bann pei deor, par egzanp Lafrans, i donn ou zis en fwa 100 ero. I pa ale pour 6 mwan. I zis en mwan, i en koudpous pour en sitiasyon difisil, e i pa kontinyen koumsa. Eski isi, Madanm Dodin, eski isi ti devret pran konsiderasyon, petet pour aziste en pti pe plis, pour tous en pe plis dimoun, par egzanp, bann fanmir ki annan kat, senk zanfan, petet ti devret pran an kont petet en led, me ki pran an kont konbyen zanfan ou annan osi. Akoz si en fanmir i annan zis en dimoun tousel, i oke. Savedir, i ganny plis. Me si en dimoun i annan trwa, kat zanfan, ou bezwen al diviz sa larzan par sa fanmir ki fer li apepre. Eski ti devret pran an kont bann zanfan, sa fanmir plito? Wi, selman parey dan servis gouvernman, i deza annan lasistans welfare ki regard bann fanmir ki bezwen, parey bann ki annan plis zanfan, oubyen bann ki malad, bann ki pa kapab travay osi. I deza la, me parey ou pe dir osi, kekfwa en assessment pour regarde sa larzan letan i depanse lo sak zanfan, eski i ase, petet i bon fer en pti assessment lo la. Apre, zis pour azoute, parey lo kote larzan depanse, i annan bann issues osi ki vin avek, parey i annan bann social ills. I annan dan lafanmir, kantmenm zot pou ganny sa 500 roupi, si parey in mansyonnen napa sa disiplin, zot pe bwar plis. I annan paran ki zot zanfan i servi drog, ki pran sa larzan avek zot paran, oubyen vann keksoz dan lakaz, sa manze zot al vann. Tousala i annan en lefe lo sa fanmir. Wi. Donk, ou krwar i devret annan get en pti pe pli byen an fonksyon bann fanmir, bann fleo ki afekte zot osi? Wi, bann fleo sosyal, wi. Wi, wi. I ti ava bon si, konmsi nou annan en group dimoun ki pe fer sa travay. Konmsi nou pe al en pe pli pre avek dimoun, akoz i annan dimoun ki vreman i dir i rod led, me si nou ti vin en pe pli pre ek zot, pour obzerve, pour gete, pour dir, be sa fanmir i annan sa msye i travay, sa madanm i travay, me selman zot annan zot trwa zanfan kot, meton, zot pe lwe lakaz, zot annan de trwa pti depans, kouran, delo, e trwa marmay pour maintain konmela, i pa fasil, marmay, sirtou si zot annan sa gap laz, kot i annan, kekfwa in konmans antre dan segonder, apre ou annan dan primer, kot konmela nou konnen tou keksoz in vin en pe pli ser. E si gouvernman ti kapab annan sa group dimoun ki zot louvraz i spesifikman pour nou, annou dir nou get en kou vre, sa bann dimoun ki onnet pe travay, ki zot earn permit, annou gete ki nou kapab fer pour ankouraz zot. Ok, ti ava en bon keksoz si nou ti a ganny dimoun konmsi ki vreman pe, nou kapab dir parey pe triye. Nou pa pe pran tou, nou pe met dan en sel sak. Parey nou'n koze pli boner lo kote disiplin. I annan vreman ki parey kot mon lakour, nou pa servi lalkol, i annan vreman ki zot, konman zot ganny larzan, premye keksoz i bwar. Me i ler pour nou konmsi nou kapab gete, konmsi desifre, get byen lekel ki pe pouse, e lekel konmsi ki pa pe serye, konmsi ki kanmenm pe vin demande, me still nou war zot konmsi zot tant pour pe vir lanmenm, zot pa pe serye ek zot responsabilite. Wi. Wi, bon, mon krwar i en fakter ki, mon krwar, mon ekspekte ki bann dimoun ki'n travay lo sa konsep, zot in bezwen konsidere. Akoz pour ou kapab vin avek en tel desizyon, ou bezwen teste li, ou bezwen rod bann think tank, bann dimoun dan diferan sekter, dan diferan divizyon sosyal ou whatever, ki ou asize ou koz lo la, e mon mazinen, e pour mwan, tou bann minis, tou bann PS, tou bann dimoun, lekonomis, tousala i annan zanfan. E mon asir ou, enn in bezwen mansyonnen ladan pour dir, annou pran kont zanfan. Me selman, si ou pou pran fakter zanfan, zanfan i en fakter ou kapab konsidere. Bann dimoun ki bwar, i en lot fakter. Eski bann ki bwar, nou dir nou pa pou donnen? Bann dimoun ki fimen, bann dimoun ki travel en kantite, bann dimoun ki annan diferan kalite keksoz dan zot lakaz. I annan en ta fakter ou kapab konsidere. Wi, me alafen di zour, i pa donn zot pour bwar sa, i donn zot pour ed zot lekor, pour manze, pour swen zot fanmir. Non, me se sa lide. Lide se donn ou, me ler i donn ou, i dan ou lanmen. Kanmenm ou ganny ledikasyon pour dir ki mannyer pour servi sa larzan. Ou larzan i dan ou lanmen. Alafen di zour, ou ki fer sa ki ou merit fer avek. Gouvernman pa pou la, oubyen mwan ek ou nou pa pou la pour vin dir en dimoun ki zot pou fer. Me sa parey mon pe dir. Me en desizyon i bezwen ganny pran across the board. Wi. Prezan, sak dimoun prezan, i bezwen balans son priyorite. Si li en dimoun li santi pour dir, be sa 500 roupi ki mon'n gannyen, mon pou dedye li mwan, pour mon zanfan. Wi. Mon ava rod son bann zafer lekol, mon a ed li, mon a donn li pour son pti goute, si i pa anvi manz lekol, mon a donn li en pti larzan, ganny en pti juice lekol, ouswa mon a ed li pour en pe kaye pour li. So, sak paran prezan, ou bezwen swazir ou priyorite, kote ou pou met sa larzan. Malgre kanmenm gouvernman ti pou pran desizyon lo kote zanfan, still sa larzan ti pou end up dan lanmen sa paran, e still sa paran li ti pou deside ki li pou fer avek. E eski tou sa bann konplikasyon administratif, anmenn papye isi, anmenn papye laba, i pa fer li en pe difisil pour bann dimoun konmsi? Si ou pou demann mwan lo mon pwennvi pour mwan, vre nou kapab fer li en pe pli fasil, nou kapab dir. I prosedir, wi, prosedir nou pou bezwen swiv, me selman, parey nou pe dir, nou kapab pran konsiderasyon kot nou cut the line en pe pli kourt, akoz i annan dimoun vreman ki letan pa dan zot faver. Si nou kapab save dimoun en pe mwens letan dan sa bann prosedir, e vin ek bann prosedir pli kourt, nou kapab dir, kot nou pou kapab ganny bann konfirmasyon ki nou bezwen. Mon krwar i annan bann group dimoun ki ase ekspertiz dan sa bann domenn, ki a kapab war sa bann dimoun ki vreman i bezwen sa bann sipor pour nou kapab fer prosedir pli kourt, sa pli bon. Parey si lenformasyon i pas byen kler, menm lo televizyon, an personn, dan distrik kot sa bann dimoun pe ganny eksplike fas a fas ki mannyer sa servis pou ete, mon krwar i pou al byen. Apre pour bann dimoun aze, bon, annan en manm lafanmir ki responsab, ki la avek zot pour ed zot. Akoz parfwa osi, parey mon pe dir, i bon sa dimoun aze i la, i konnen pour dir i pe ganny sa ogmantasyon. Akoz parfwa i annan bann zanfan ki pa responsab, ki riske pran sa larzan, ki pa pe vin dan son lanmen. E prosedir i pran en pti pe letan, me selman si i byen, i kler, i korek, apre i pou levidans. Vi ki sa i en mezir tanporer, konmsi, eski nou ekspekte petet, eski ou santi pou normal, pour apre 6 mwan, petet tir sa larzan, akoz i en mezir tanporer sa? Zis pour retourn en pti kou lo kestyon avan. Nou tou nou imazinen dan lavi, si en dimoun, nou pran legzanp, en dimoun ou swaf, ou anvi delo pour bwar, ou bezwen fer en zefor pour leve pour ganny sa delo pour bwar. E sa i normal. So, dan tou laspe lavi, tou keksoz ki ou bezwen fer, ou bezwen annan en prosedir ki ganny fer pour ou kapab gannyen. Napa keksoz ki zis ou pou gannyen otomatikman. Wi. I bezwen annan en rikord. Apre nou bezwen konpran en pe leksperyans ki gouvernman i pas ladan. Bon? So, parey lepase ti annan bann larzan ki bann biznesmenn ti gannyen, e ti annan en ta keksoz ki ti arive. En ta konplikasyon ki'n arive, i annan dimoun ki ganny de trwa fwa, i annan whatever. Me sa i en legzanp ki probableman bann dimoun dizour, gouvernman dizour, zot in realize pour dir, look, annou pa fer the same mistake. So, si apre 6 mwan, i normal pour li koupe, mon pa pou dir apre 6 mwan zot pou koupe, zot bezwen reevalye sitiasyon. Si pei pe perform pli byen ankor, probableman i kapab annan en pti ogmantasyon. Me si sitiasyon in vin pli grav avek bann lezot size ki pe afekte lemonn ozordi zour, i pou bezwen probableman ganny diminyen, oubyen si pou arive koupe, koupe. Me selman, sa ki enportan, se sa lenformasyon. Wi, me selman letan ou'n abitye dimoun avek sa 500 roupi, konmsi pou konplike pour dir ek li, aprezan mon retir sa 500 roupi. Wi, me lavi koumsa, nou pa tro kapab abitye nou lekor avek en sel keksoz toudilon nou lavi. I annan serten moman dan nou lavi, nou bezwen detas nou lavi avek serten keksoz. I normal. So nou bezwen aprann pour konpran, pour dir sa 500 roupi, i pa pour nou sa. Nou pe ganny en led, en servis. Me demen sa i kapab ganny koupe, swa i kapab ganny tire. Me selman, sa ki pli enportan, se sa bann lenformasyon o nivo distrik ki pe ganny anmase, sa database ki pou ganny kolekte. Wi. Mon krwar lenportans i pa pou zis pour sa larzan, me pour dan lezot benefis ki sa lenformasyon ki pou ganny anmase atraver bann prosedir ki pe set up ozordi. I pa pou en keksoz fasil, ou kapab dir. Akoz i annan dimoun ki li pou'n fini abitye ek son pti 500, i pe mazinen pour dir ki parey nou pe dir, son purpose i ti pou ed en lot bout ankor pour azout lo zot bout. Ou konpran? I pou en keksoz ki difisil, me parey mon koleg in dir oparavan la, mwan osi mon segonn ankor en kou, si pei pe perform, ok, reveni i vin plis. Mon ti a swete ki gouvernman ti ava gete sa bann dimoun ki nou ti pe dir oparavan ki vreman vilnerab, ki en pe pli mwen fortinen, ki ganny sa led, e nou fer sir ki si nou kapab, nou donnen. Si nou kapab, akoz i annan letan kot i pou sot nou lekspektasyon, kot nou, nou ti pe ekspekte kekfwa, parey letan nou ti pe get rikord touris ki antre dan pei, i annan letan i sot nou lekspektasyon. E letan i sot nou lekspektasyon, i vedir ki nou pe bouz devan. E ler nou pe bouz devan, si nou ti kapab, gouvernman ti kapab kontinyen donn sa sipor, ou konpran? I vreman, i pou difisil, me pour retourn normal, pour retourn normal, sa vedir i bezwen pri komodite i desann. Sa osi i zwe en rol. Me mon panse ki avek sa sitiasyon Ukraine, mon pans pa ki pou retourn normal deswit. I don't know pour sa 6 prosen mwan. Wi, parey lavi. Lavi pa vin fasil. Nou ki bezwen vin pli for. So, parey, ankor en fwa, mon pou segonn ankor en fwa son mosyon, mon koleg, nou bezwen endepandan. Nou menm nou, nou bezwen konnen pour dir ki nou bezwen, ou swaf, ou pou bezwen fer en fason pour ou kapab leve al kanmenm kot larivyer, kantmenm either fer en pti zournen pour ganny en larzan pour aste en gro boutey delo si ou le enn pli gro. Ok? Me parey ou pe dir, ler pou ariv sa, si i arive ki zot vreman zot pou bezwen tir sa pti larzan ki zot in donnen, zot pe dir zot pou donnen, i pou en pe difisil, me selman tou kou nou hope the best ki pei a kapab konmsi nou vin pli for, nou lekonomi a vin pli for, kot nou pa ava santi sa gro lefe parey nou ti pe santi dan konmansman. Wi, parey bann dimoun ki pou resevwar sa larzan, zot pou'n abitye konmsi servi sa 500 roupi. Me si arive ki parey nou dir pe en pilot pour 6 mwan, si apre 6 mwan, e zot evalye, zot war pour dir lekonomi parey in vin en pti pe pli o, zot kapab ganny en pti pe plis, e zot in ganny sa leksperyans ki mannyer zot in navige avek sa 500 roupi, zot kapab vin pli responsab ler zot ganny plis. Me par kont, si i retire, i kapab destabiliz en fanmir en pe. Apre osi, i enportan zot ganny sa ledikasyon akoz sa larzan pe ganny retire. Akoz zot pou annan lekspektasyon, so i enportan ki zot ganny dir byen akoz sa larzan pe ganny retire. Se pa zis pour azout lo kote sa zafer pri lavi. Mon krwar i enportan ki from now on, mon krwar gouvernman i merit become very powerful lo kote pri komodite. Mon krwar sa i enportan. Malgre ou pe ganny 500 roupi la ozordi, mon pe dir ou la, al deor, pran 500 roupi, ou anvi aste en pti grin siman pour met kot ou lakaz, la aktyelman lo market, siman pe vann 300 roupi. I annan landrwa pe vann 350 roupi en bal. So, nou bezwen mazinen, i annan en issue ki pe arive dan pei ki fodre gouvernman i met son lipye ladan. Akoz si ou anvi aste en ver, ou bezwen al aste ek en boug, en second hand, konmsi i annan sa middleman in between. En boug i al aste siman 150 roupi, i fer son biznes, i revann sa menm siman 300 roupi, pour li ganny sa 150 roupi ladan, konman son profi. Akoz gouvernman pa step in, blok sa middle market? Akoz i annan dimoun pe tro aste keksoz, pe revann pli ser ankor. E ki perdi at the end of the day? Se nou tou dimoun, nou tou bann konsomater, apre la nou war keksoz i ser. So this is ki mon krwar gouvernman, Minister Finans, i bezwen antre ladan pour met en kontrol lo sa bann zafer. Mon konnen nou siny bann dokiman konsernan marse lib. Me selman dan sa monn ki nou pe viv ozordi la, nou bezwen konmans bliy marse lib. Gouvernman fodre i antre, kontrol sa market, si nou anvi sov nou pep. Prezan nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto, e dezyenm size i konsern swisid, ki regilyerman nou pe tande atraver nouvel. E zis pour sa lannen, i annan sis dimoun ki'n touy zot lekor, prensipalman se pann. Sa i menm kantite ki lannen pase, e sa sis dimoun i la pour sa 7 premye mwan lannen. E selman, eski petet ou santi ki swisid, pann, i konmans vin en konsern dan nou sosyete, akoz dapre sa ki mon pe gete, bann sif i annan enn preski tou le mwan. Lo kote sa size swisid, nou bezwen get li dan diferan laspe. E nou bezwen al dan laspe sosyal, dan lavi sosyal sa dimoun li menm. I vre, ler nou pe get sitiasyon pei, i alarman. Nou demann nou lekor plizyer kestyon. Me souvandfwa, nou bezwen demann nou lekor en lot kestyon. Ki sosyete pe fer, ki nou tou nou pe fer, fanmir, zanmi, dalon, ki nou pe fer pour nou kapab sey redwir sa sitiasyon? Ki nou pe fer pour nou kapab ed nou frer ki nou konnen dan sitiasyon? Eski nou konsyan ki pe pase dan sosyete? Eski nou osi nou pe kontribye pour nou kapab elimin sa sitiasyon? Apre osi tou, konnen i annan bokou nou imen la, nou tant pour atas nou lekor avek zis en keksoz. Nou atas nou lekor avek. E ler nou detase ek sa keksoz, nou perdi tou. Nou bezwen mazinen pour dir i annan Bondye dan nou lavi. Nou bezwen met Bondye osi dan nou lavi. Nou tonbe, nou konnen pour dir Bondye i la, e Bondye i ekout nou, i donn nou en valer spirityel pour nou kapab konbat avek nenport ki sitiasyon. Pour mwan, fodre nou tant pour ouver nou lavi en pe plis, donn nou lavi ver legliz, priye en pe, pour nou kapab redwir en pe sa sitiasyon. Mon konnen i la, i egziste, me selman par kont, sak dimoun i annan son nivo, level of pressure ki kapab pran. Nou tou nou konnen sa. Sa akseptans, sa presyon, sa lavi. Me selman fodre nou koze. We need to talk. Msye Rat? Wi, i en gro konsern, kot mon menm soke, dimoun ki ou pe war, ki zoli laparans, ou tande in detri zot lavi. Napa ase aktivite ki pe ganny fer pour bond fanmir konmsi. Akoz i annan bann pti fim, menm i annan en zoli fim, Yesterday, kot manrmay tanzantan zot kontan gete lao, zis akoz sa moral par deryer, i ki manmi ek dadi sa zour in donn zot en zour pour zot zis kapab fer sa ki zot anvi. I donn zot de trwa pti lalwa, me selman in the end, sa fanmir konmsi in kapab reste ansanm, zot ti pe divize. E moral ki ladan ki, ler zot in pas letan ansanm, zot in nabou konmsi apresye kanmarad plis e enjoy konpannyen kanmarad en pe plis, me isi i malere ki mon pa pe war i annan bann keksoz ki nou kapab fer konmsi pour bond fanmir ansanm. Dakor. Akoz tro bokou divizyon. Parey ler nou war sirtou marmay ler i antre dan segonder, i annan marmay ki pa le ditou mars ek paran, ou konpran, i mank en pe ledikasyon osi, konmsi pour, like, gidans spirityel osi. Gidans spirityel, kot nou kapab montre en zanfan depi dan primer, parey mwan mon ansenny mon bann zanfan, depi dan primer, ki rol manman ek papa. E i annan bann letan kot nou pou bezwen lopinyon manman ek papa pour nou kapab pran en desizyon. Parey mon lopinyon, konmsi, swiside, ler ou tande i sok pei antye, zabitan, i sagrinan, konmsi i anmenn en sagrinasyon lo nou nasyon. Ler ou pou get swisid li menm, se ler en dimoun i deside pran son prop lavi. Parey la nou tou, en zour nou pou mor, nou tou, nou ne, apre nou mor. Me selman i arive ki i annan dimoun ki pa kapab tenir douler, oubyen presyon lavi, oubyen bann soufrans ki zot pas atraver, e zot deside pran zot prop lavi. Parey nou tou kretyen, lo kote spirityalite, nou mor swa par aksidan, oubyen nou malad. Konnen, Bondye deside kan ki nou pou mor. Me ler en dimoun i pran son prop lavi, sirtou sa ki sokan e fer mal, nou pe war bann madanm, zenn fi ki pe pann. Parey mon mansyonnen sa lannen, i annan en ogmantasyon. E i afekte lafanmir antye. E ler en dimoun i deside pran son lavi, i montre bann siny. Swa i koz lo la, i dir, mon pa kontan mon lekor, mon pou touy mon lekor. E la, dimoun i pran sa fasil dan lafanmir. I annan menm fanmir ki kapab dir li, be, konnen mon annan tel keksoz, mon annan lanet, mon annan detol, ou kapab, zot fer sa konman en joke, zot pa pran li serye. Sa dimoun pe sey vwazab li. I annan son bann problenm, i toufe, i pa koz lo la. I annan bann siny kot ou war sa dimoun i izole, swa i dormi, swa i antre tar, e napa personn ki pou acknowledge oubyen pou vin apros li pou demann li, be ki pe arive, ou ti vin tar, ou ti partisipe, la ou kasyet ou, e ou kasyet ou avek lafanmir. So, i mank sa kominikasyon dan lafanmir. Parfwa mon louvraz parey dan counselling, apre ki sa dimoun in mor, ou pou war kot fanmir i dir ou, wi, in dir nou i pou fer, wi, nou'n war bann siny kot i pe plere, i pa pe manze, i pa pe dormi, i lo telefonn, me selman ou war sa remor kot lafanmir, sa koupab, kot zot in dir pou dir, be, petet nou'n met presyon, me nou pa'n vreman fer sa lekout. Fer sa lekout. E menm parey sa msye la ki ti pas lo televizyon, baze lo lenvestigasyon kot apre en maladi, petet i pa'n kapab abzorb sa ki sa dokter in dir li. E i pa'n kapab. Tro an brit petet. Wi, oubyen petet osi kot i pa'n kapab, parey madanm i dir ti pe dormi, apre ler i leve bomaten, i war li, so in arive plizyer fwa dan fanmir kot ler dimoun i leve, i war zot swa in pann dan en pye ponm. E nou pe dir bann dimoun konmsi i annan bann servis deor, si nou pe pas atraver bann issues, si nou pa kapab koz ek nou fanmir, nou kapab ale pour nou kapab koze, pour nou ganny sa led. Msye Moll, eski swisid, pann, i en keksoz siperfisyel? La mon pe dir siperfisyel, se ki tann dimoun in pann. Me eski petet i annan son kote petet pli profon ki napa investigation, napa keksoz en pe pli, ou petet tou senpleman akoz nou napa larepons, akoz nou tann serten dimoun i mor, la ou annan tou sort leksplikasyon, i relye ek drog, i relye avek bann problenm larzan, etcetera. Well, pour dir si i en keksoz siperfisyel, mon pou dir ou non. En dimoun ki commit swisid, i pa en keksoz fasil. Larezon ki en dimoun i deside pour li swisid, i en keksoz personnel, deep, deep inside, ki in abzorbe, in abzorbe, in abzorbe, e parey mon dir ou, e ler in abzorbe, i napa okenn lezot lebra pour li pann lo la. Sa bann dimoun, even though zot konnen Bondye i egziste dan zot lavi, me selman sitan bann darkness in blok zot, e i fer zot pran desizyon. Me selman, i pou difisil pour lapolis antre pour al investigate. Unless lapolis pe swiv sa dimoun plizyer letan, dizon si i konnen sa dimoun i ti'n deza fer attempt, oubyen kont sitiasyon sosyal. E prezan mon pe demann mon lekor kestyon, eski rol lapolis prezan? Lapolis pou get li siperfisyel menm. La ou bezwen bann rol, bann dimoun, bann counselors, bann dimoun kekfwa ki kapab, ou konnen Sesel parey sa garson in dir boner. Nou manke bann dimoun door to door. Parey bann dimoun ki konsey lafanmir, ki tanzantan i vin en kou, follow up lafanmir. Kekfwa bann dimoun, zot annan bann expert zot. Zot konnen ki bann fakter, bann siny ki annan. E zot kapab dekouver, e zot kapab prezan antre dan sa fanmir, konmans koz ek sa enn, follow sa enn. E si demen i ariv en sitiasyon kot sa dimoun i suisid son lekor, bann answers ki pou annan se bann sikolog ki pou kapab donn ou en detay investigation egzakteman what cause. Se pa lapolis, mon mazinen, zot pa ase ekipe pour zot kapab fer sa deep analysis. Wi. Msye Rat, eski i zis bann pandezon ou eski bann akt kriminel annan deler ki petet nou zis met sa lo pal? Sa osi i en fe kot presyon, letan ou gete swisid li menm, i presyon. E nou bezwen gete kote sa dimoun in ganny sa presyon. Kwa ki'n koz sa presyon? Akoz nou pa anvi sa presyon, nou pou bezwen rode, parey fireman i dir ou. Nou bezwen rod lakoz dife pour nou anpes dife, si nou anvi anpes dife. Nou pou bezwen al en pe pli profon, annan dimoun ki vreman annan bokou lanmour pour fer sa bann kalite travay kot ou kapab, parey nou ti pe dir, door to door, bann dimoun ki annan leker. Pa bann dimoun, akoz i annan dimoun ki i santi si en dimoun i vin ek lanmour, i pou open. Me si en dimoun i vin, ou kapab dan en pozisyon, kapab ou menm CEO sa lakonpannyen, me si ou pe vin apros en dimoun, sa dimoun pa pe santi sa konfor, kot i kapab konfye keksoz ek ou, i pa pou open ek ou. I pa pou open ek ou. Ou pou bezwen annan fason, ou pou bezwen annan bokou lanmour, kot ou, dan ou fason, sa dimoun li menm i santi i alez pour li kapab koze ek ou, pour li kapab open up avek ou. Me sinon, i pou difisil si nou napa bann dimoun ki annan sa bann, mon kapab dir, talan pour fer sa bann louvraz koumsa. Dakor. Madanm Dodin, parey ou de koleg pa'n tro al dan sa detay. Mon repoz mon kestyon. Eski souvandfwa nou zis, ou lapolis i dir, OK, i en swisid, i en pandezon, e nou pa bezwen al investigate pli lwen si i annan lezot keksoz ki involve, si i en krim ki'n ganny degize, etsetera. Eski ou santi petet i annan keksoz dan sa laliny koumsa? Wi, ou pwen i valab, akoz ler ou pe gete, swisid i alarman konmela, e parey dan bann pei deor osi arive. I annan posibilite kot sa dimoun in fer, i kapab in fer li menm, oubyen kapab en lot dimoun in fer sa aksyon. Akoz konmela, zot kapab servi legan, zot kapab servi lakord rido, sang, en lot dimoun osi kapab in enterfer. Apre, sa i ganny gete konman sa dimoun ki'n fer. So, mon panse nou bezwen, a sa moman, nou bezwen train nou lapolis plis lo la, akoz i pe ariv pli souvan, nou pa konnen si sa dimoun ki'n fer, oubyen si en lot dimoun, akoz konmela parey ou konnen, annan bann Seselwa osi ki'n al aletranze, konnen, lo kote trafik drog. Wi, e sa i en laprev ki'n arive. So, nou bezwen al get en pti pe in depth ki pe arive, kwa ki'n fer sa, i pa zis neseserman en penn ki en dimoun in gannyen, ki'n deside pran son lavi, i kapab annan bann aksyon kriminel, mon krwar nou devret get en pti pe plis lo la. La nou pe koz swisid. Swisid kot en dimoun in pran son lavi. Prezan ou pe elabor li lo kote kriminalite. Sa menm sa ki mon demann ou. E sa i normal. Parey mon pe dir ou, sa kestyon i kler. I vre, i annan bann plizyer aksyon ki arive. Parey mwan osi resaman, i annan bann aksidan ki'n arive, ou ganny demann, ou demann lekor kestyon, eski sa dimoun in fer li li menm, oubyen kekfwa i annan keksoz par deryer ki dimoun in fer. Se sa, se sa ki mon demann ou prezan, ou pe reponn mwan. I annan lot kestyon mon ti pou dir ou, lo zafer swisid. En keksoz ki nou bezwen mazinen osi tou. Konnen nou pe viv dan en sosyete ozordi, mon pou dir ou fransman, kot tou dimoun, laplipar dimoun, pe esper keksoz arive. Nou tou nou kapab konnen ki kapab arive. Me selman nou tou nou pe espere kwa ki pou arive. Me nou pa antre pour nou kapab gete ki nou kapab fer, pour nou kapab konsey, ki mon kontribisyon mon kapab fer mwan, pour mon kapab sey al zwenn Racine, koz ek li, konnen, diskit ek li, kwa ki pe arive, annou travay ansanm. Non, nobody, everybody sit at the back and waiting for something to happen. So, mon krwar pour dir fodre nou get sa en pe pli gran, akoz ler en dimoun i ariv aksidan, parey Madanm Dodin in dir, i konsern tou dimoun. Nou tou nou santi. Nou tou nou santi pour dir nou tou nou responsab sa ki'n arive. Akoz mwan osi, letan en dimoun i commit suicide, mwan osi mon ti a dir zot, la mon ti a zwenn sa dimoun avan i commit sa, ki mon ti kapab fer, ki mon ti kapab dir li. Nou tou nou feel guilty about it. Me eski nou sosyete ozordi i tro busy avek tou sort kalite keksoz ki nepli war personn, nepli war dimoun otour li? Akoz nou tou nou parey, nou annan fanmir. Annan, ou zwenn, dir, be, ou pa pase, ou pa vin war mwan ditou, be, lavi ki mannyer i ete, et cetera. Si trend lavi ki ozordi koumsa. Me selman sa i en ledikasyon lasosyete. Apre, ledikasyon ki legliz i merit fer. E sa i en lot fakter kot once ki ou travay avek legliz, ou travay avek Bondye, sa ki pou permet ou, par egzanp, ou kapab annan leker pour lezot dimoun, ou pran en plas pour lezot dimoun pour kapab donn en pe led. Me si ou napa sa, ou pe mazin zis bann keksoz materyel, ou bezwen toulezour, ou monte ou travay, ou fini, ou tonbe, ou dormi, ou pa pe mazin okenn something to give back. This is what happened. This is the society ki nou pe viv ladan. Wi, parey lavi. Mwan, mon'n swazir fermye konman en metye. E pour ou kapab ganny rekolt, ou pou bezwen envestir ladan e ou pou bezwen pe konsantre. Me ler ou pe konsantre, ou pou bezwen konnen ki ou pe fer. Sa konesans osi, parey nou ganny lavi. Nou annan lavi. Lavi i kado pli presye o monn. E mon panse ki nou kapab fer en pti pe plis lo kote ledikasyon, lo kote lekol. I kapab annan bann size, i annan PSE, wi, mon rapel mon letan ti annan PSE, i annan larelizyon. Me i manke en size ankor konmsi ki pour capture plis latansyon marmay, e kanmenm nou pa pou fer li 5 zour dan lasemenn, nou pou fer li at least tou le Vandredi. Tou le Vandredi nou ti a kapab fer 1 erdtan pour zis en pti git ledikasyon mantal, spirityel, nou pa pou fer parey politik pour al lager, me plito zis konmsi pour fer dimoun konn valer son lekor, valer ou lekor, ou lespri, ou lenerzi, ki ou kapab akonpli ler ou deside follow the good path. E letan ou get swisid, swisid i montre ou dimoun ki'n ganny mislead. Sa i premye keksoz ki pop up, en dimoun in ganny mislead, in dir ou i napa swa. I pa egziste, mon napa swa. Nou toultan annan en swa, zis ki nou bezwen pare pour nou swa pasyante, swa go the hard way. Dakor. Wi. Madanm Dodin? Wi, ler ou pou get laplipar, mwan, dan mon konesans pour mwan, laplipar bann swisid ki'n arive annan pour fer ek lanmour. Swa relasyon kase, oubyen ou ti kontan sa dimoun, zis sa dimoun i kite avek ou, i annan bann cheating ki arive, swa sa fiy, sa garson pe cheat lo kanmarad. So, ler ou pou regarde, laplipar bann dimoun ki'n pran zot lavi, pa neseserman zis pann, bwar pwazon, overdose zot lekor, i annan pour fer avek valer lanmour, i annan pour fer avek nou relasyon anver lezot. E dan quality time, parey ou pe dir, dan lakour, i annan, letan ou fini fer sa sesyon avek bann fanmir ki'n perdi zot manm, pour war zot pa'n get sa dimoun bomaten, zot pa'n dir en bonzour, zot pa'n remarke si sa dimoun ti sad, nou telman busy ki nou pa pe regard lezot dan lizye, nou eye contact, nou smile. Apre, lekout. Lekout i vreman enportan. E pour mwan, parey pour mwan, mon vin en pti pe emosyonnel lo la, akoz mon war i pe bokou. E nou pe war zenn dimoun, nou pe war bann madanm. Avan sa, nou pa ti tro tande madanm pann. Petet zot ti a fer en overdose pilil, be la nou pe tann madanm pe pann, konmsi sa i en pti pe sagrinan. Ou annan rezon, akoz bann sif ki mon'n gannyen avek lapolis lo sa sis dimoun ki'n pann sa lannen. Premye fwa, i annan trwa madanm, savedir i annan trwa zonm ek trwa madanm. Normalman, swa ou napa, swa ou annan enn petet, me premye fwa, mon krwar i en ka konsern petet. Wi, i en konsern, parey mon dir, fodre nou dan lafanmir, nou pe kontan apresye, epi anmenmtan nou kontan nou prop lekor. Ki ler en dimoun i dir nou i pa kontan nou, nou pa deside mont dan lakour pour al pann oubyen bwar en overdose pilil. OK. Prezan nou pou bouz lo nou trwazyenm size tanto, ki konsern bann desantralizasyon bann servis ki annan. Ou a krwar konmsi tou keksoz i konsantre en pe lo Victoria, e ki annan en nesesite petet pour al a la rankont avek bann dimoun dan distrik. Msye Morley, eski ou santi petet ki tou keksoz i ankor konsantre dan Victoria e nou pa pe esey desantralize, al dan distrik, al anmenn sa servis anver dimoun? Bon, mwan mon krwar sa i en size ki ozordi zour, probableman in vin tro tar. Akoz Sesel, mon kapab dir, 20 an pase, nou sipoze pe fini bouz dan sa direksyon. Akoz pour en sosyete devlope, pour en sosyete anmenn plis servis ver son kominote, se lakle se devlopman o nivo kominoter. E si ou annan en pei ozordi kot ou annan en sel Victoria, e tou ou bann servis prensipal i dan lavil, ou pou kree ou en sitiasyon kot dimoun i depans bokou pour vin dan Victoria, zot perdi letan pour desann, tousala i afekte ou prodiktivite. Ou konpran? Apre, pa zis sa, konzesyon, fuel i ganny burn, emission i al dan ler, en ta lenpak i ganny kree dan sosyete. Me ki ou ti a voudre war desantralize? Mwan mon ti a kontan bann servis ki annan pour fer, akoz ki arive, pour devlop en kominote, i pa pran ou 50 an, 20 an, 10 an. I kapab pran ou menm dan 2 an. Wi. Gouvernman, ou fer ou met lenfrastriktir, later available, ou donn bann devloper, ou dir, OK, nou ti a kontan zot fer tel building, fer pour tel fonksyon. E sa devloper, li devlope, ou kapab annan trwa, kat devloper ki devlope. Bann servis esansyel, i bann servis piblik. Bann servis ki piblik i kapab ganny access avek fasilman, pli vit, e redwir kou transportasyon. Par egzanp, ozordi nou annan nou en Seychelles Planning Authority ki dan lavil. E la byento mon tande gouvernman pe mazinen pour zot fer en Government House dan lavil. E lavil in deza ankonbre, in deza annan en ta problenm parking, ou pral fer Ile du Port. Even Ile du Port, ou bezwen cross Victoria pour al Ile du Port. Ou konpran? So, si mwan mon Au Cap, mon pou bezwen still desann anvil. Si ou Anse aux Pins, ou bezwen desann anvil. Si ou Pointe Larue, ou bezwen desann. So, mwan mon ti a kontan, olye gouvernman al invest ladan, pran sa larzan, devlop o nivo kominote. Par egzanp, nou annan Planning Authority, nou kapab fer Government House dan sak distrik, par egzanp. Ouswa par rezyon. Ouswa par rezyon. Par egzanp, nou annan Au Cap, Anse aux Pins, Anse Royale. Nou kapab fer en landrwa Anse Royale kot ladan ou kapab annan ou PUC, imigrasyon, ou kapab annan ou Planning Authority, ou kapab annan lezot servis. Prezan, bann dimoun ki reste dan sa distrik, se ou donn zot priyorite pour zot travay dan bann landrwa. E sa i redwir presyon pour zot desann Victoria. Ou konnen, i annan en ta keksoz ki pou vini pozitivman. Dakor. Vreman, anvil, i annan keksoz ki dimoun i sorti zistans, i bezwen ariv zis anvil pour gannyen. OK? I ti ava bon keksoz konmsi si letan nou pe gete en pe partou, i annan bann devlopman kot i annan akse avek bann servis ki nou bezwen, bann servis lasante, bann keksoz ki zenn i desann anvil pour vin rode, apre konmsi lo kote nou manze. Parey mon kontan la mon war Roche Caiman osi in pran avek son pti bazar, me i demann plis konpetisyon ankor lo kote distrik, parey nou pe dir. I annan dimoun ki bezwen sorti zistans pour vin Roche Caiman, either anvil, me letan zot arive, zot pa pe gannyen sa keksoz, akoz lakantite pa ase. Me si nou ti pe fer li lo en baz, sak distrik i annan son bazar ki nou pe konsantre lo la, nou pe fer si, nou pe ankouraz fermye lokal, nou pe ankouraz prodiksyon lokal. I annan dimoun ki ti pou koup sa bann depans dan plas vin anvil, menm parey mon pe dir ou souvandfwa i pou nanryen dan lafen di mwan, bann dimoun in desann, parey pwason osi, bann landrwa mon byen kontan kot mon'n war gouvernman in siporte ek bann pti proze kot zot in met plizyer bazar, mon kontan pour sa, siport bann peser, e mon ti a swete ki dan lavenir osi ki i annan bann lezot lenfrastriktir ki pou ed nou dan nou distrik, konmsi pa bezwen tou tay anvil pour nou ganny sa trafik, pour nou ganny sa hit. Madanm, mon krwar ou reste dan Beau Vallon, ou ti a kontan annan en PUC petet, ti a lans lapel ek zot la, pour ouver en PUC petet dan Beau Vallon pour kapab vin pey bil elektrik ou regle bann problenm. Wi, parey lo kote desantralizasyon, ler ou gete Victoria i leker nou nasyon. I pa zis sa servis ki nou pe regarde, me Konnen ler dimoun i vin bazar, meton ou sorti Port Glaud, ou pe vin bazar, ou pou zwenn en dimoun sorti Bel Ombre, Beau Vallon, Takamaka. Konmsi annan sa bout kot nou zwenn sa kiltir. I pa bon ditou. Parey i pe dir, lo kote bazar, zot kapab desantraliz en pe. Parey letan, ler nou get Moris, nou tou ki'n al Moris, nou war i annan lafwar. Parey Dimans, i annan lafwar swa dan nor, oubyen dan Baie Lazare, kot tou bann fermye i vini, mon krwar nou ti kapab fer sa. Olye zis dan Victoria. Apre i annan teknolozi konmela kot dimoun i kapab pey son servis online, cable, Airtel, PUC, avek teknolozi mon krwar i amelyor bann servis ki pe arive. Epi lo kote parey zot in dir, PUC ti ava ede, sirtou bann vye dimoun a laz, petet zot pa pe kapab tro servi teknolozi pour pey online. Mon krwar i bon, me selman en kote osi, i kas en pti pe nou pattern kot nou pe rankontre. Lenportans osi se ki nou zwenn. Parey dan Victoria, i annan bann dimoun ki pe danse, i fer gou, konnen ou pe pase, petet dan Baie Lazare, i annan lot kiltir ki nou kapab bouz laba, konmsi ki nou rankontre, olye zis sa servis li menm. Zisteman, Madanm Dodin in koz lo sa internet prezan ki tou bann fasilite. Mon krwar Planning, ou kapab soumet ou bann plan direkteman kot zot. Savedir, i annan en modernizasyon ki pe ganny fer. Si ou le en form pour paspor, ou kapab al lo imigrasyon, ou fer. Eski petet i en form desantralizasyon sa osi, akoz letan sa bann keksoz ou ganny li lo internet, ou kapab soumet en plan lo Planning, i desantraliz ou sa osi? Wi, sa i en lot form of Petet pa tou bann dimoun ki annan akse ki, wi, i en lot form of decentralization. Sa i en service facility. Me selman, parey mon pe dir, nou dan en sosyete ki pe agrandi, nou popilasyon pe agrandi. E parey mwan ler mon get Bel Ombre, mon get Grand Anse, obor kot Sawmill i ete, kot sa petrol station i ete, apre mon pe get Anse Royale. Mwan mon krwar these are the key areas kot gouvernman i bezwen invest. Ler mon pe dir gouvernman invest, i pa pe invest larzan li gouvernman. I pe zis donn later pour bann sekter prive devlope. Wi. Akote la, Anse Royale, nou war sa msye ki annan Kafe Kreol, i pe fer en zoli devlopman akote. E sa devlopman, i pou anmenn en kantite lekonomi pour Anse Royale, i pou anmenn en bon pe servis. Me prezan mon demann mon lekor, gouvernman prezan ki li pe fer? Sekter prive pe seye pour fer keksoz. Me gouvernman pa pe fer sa bout kot li kapab dispose bann lezot later ki annan. Par egzanp, mon get Anse Royale la, obor vye Kordgard. En, i annan en gran bout later la. Me gouvernman ti kapab fer de ou trwa building e met bann servis ladan. E bann dimoun ki dan Anse Royale, an montan, zot ganny sa access. Parey Madanm Dodin pe dir, kominikasyon ant imen pa annan. En zour ou Bel Ombre, ou deside pas par en kou Bel Ombre, ou pas par Sans Souci, ou dray en kou, ou vin fer shopping en kou Grand Anse. I gou. Ou fer ou pti piknik, ou zwenn bann dimoun Grand Anse, ou aste keksoz. Menm si i annan landrwa pour reste, ou kapab reste over weekend. En zour osi, en dimoun Grand Anse i kapab deside pour al Bel Ombre. Me nou pa desann dan tou Victoria. Apre ler nou desann dan tou Victoria, nou tou nou annan problenm, gard i donn nou tiket, ou ganny problenm trafik, en boug i konmans vol ou loto, i konmans kas transpor. Ou konnen, e ta lenpak i ganny kree. E mwan mon krwar lo kote lekonomi, mon krwar i pou benefisye gouvernman akoz enn, dimoun pou annan mwens depans. Wi. Ou pa bezwen burn fuel, se pa 4, 5 hours. Selman, Madanm Dodin i dir, olye reste kot ou dan ou distrik, at least dan Victoria ou zwenn, ou senpatiz, ou koz koze, ou socialize. La Baie Lazare, dimoun i kapab vin zwenn konmela ler Baie Lazare i fer aktivite, non? Wi. Selman very nice. Sorry, parey si nou tou nou le reste dan nou distrik, i pou pran en gap. Nou pou reste anfermen. Nou pa pou zwenn, konmsi nou tou nou pou le reste Anse Royale. So nou pa pou le bouze. Ou konnen ler keksoz i pros avek ou, i zis parey lontan. Parey lo kote bis, ou kapab laboutik i la 5 minit, ou pran en bis pour al dan laboutik. Konmsi olye ou marse la, ou pran sa bis. Konmsi i vin en pti pe sa. Nou pe tro fer Victoria vin parey Dubai. Ou konpran? Nou tro pe konsantre, nou pou konmans fer kat lane. Demen nou pou fer sis lane. Kote nou pou al end up? Dan en sel pti trou Victoria at the end of the day. Be desantraliz sa bann servis, devlop ou bann distrik, ou pa bezwen al fer sa ta depans lo semen 5, 6 lane ankor Sesel. Pour mwan, mon pa tro, ozordi zour mon ok, i fasilite mon trafik dan Victoria, me selman mon pa tro an faver sa 4 lane mwan. Akoz si distrik ti kapab ganny devlope, sa bann servis ti kapab ganny donnen o nivo distrik, nou pa ti pou annan presyon kot nou bezwen plis semen dan Victoria. Non, me plis transpor, Egzakteman. Cater pour tou sa la. Ou konpran? Me si ou annan sirkilasyon partou, servis i distribye. Mersi. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E zis pour mwan fer resorti, se ki sa progranm i apel Lopinyon. Sa i vedir bann dimoun ki vin isi, i donn zot lopinyon, e mwan, mon respekte, e mon lans lapel ek tou dimoun pour respekte lopinyon bann dimoun ki'n eksprimen tanto dan sa progranm. Vwala, avan nou terminen, mon le remersye nou bann partisipan. Sa se Msye Giovanni Moll. Mersi bokou. Thank you. E Msye Darren Rath, mersi bokou. Mersi. Madanm Beryl Dodin, mersi pour vini. Mersi bokou. E parey labitid, tou bann dimoun ki anvi vini, ki anvi vin partisipe, ki annan en pwennvi, nou envit zot avek gran ker pour vini, e osi bann madanm. Mersi Madanm Dodin, akoz i annan de trwa progranm ki nou napa bann madanm ki'n vin partisipe. Kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.